Ah canan anam, ah. Ah sen var. Rüzgar ekim fırtına biçer. Hele benim Gonca kızım. Buralarda bir gök salsın. Bir güçlensin. Görünsün o zaman gününü. Kolay gelsin Fatma Ana. Ne o kızla? Toplaşıp gelmişsiniz. Hayırdır? İşte hayır değil Fatma Ana. Sen kefilim dedin, biz de güvendik. Bu kız hırsızmış Fatma Ana. Bu kız ahlaka mugayir işler yapıyormuş Fatma Ana. Sen buna niye kol kanat geriyorsun? Sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Teşekkür ederim. Esas ben teşekkür ederim bütün yardımlarınız için. Yani pek başarılı olduk sayılmaz ama. Bugün ne dedin bana? Ne dedim? Sen istersen her şeyi başarabilirsin dedin, değil mi? Hı hı. Bak, Ali ile Nurbanu'yu tekrardan birleştireceğiz ve yeni bir organizasyon yapacağız. Hı? Çok tatlı değiller mi ya? Evlenmelerini istiyorum hemen. Darısı bütün sevenlerin başına. Gonca, bölmek istemiyorum ama ben bu düzenbaz ve yalancı kişiliğin yanından biraz uzaklaşmak istiyorum. Geldim. Aşkım. Nurbanu. Ya karışmak istemiyorum ama biraz sert davranmıyor musun? Ya Gonca, bana daha önce neler yaptığını bir bilsen. Geçenlerde az kalsın gölde boğuyordu beni ya. Ne? Evet. Siz ne biçim konuşuyorsunuz böyle? Nereden çıktı bütün bunlar? Bunların hepsi kuru iftira. Kim ne diyorsa onların hepsi yalandır. Siz niye inanıyorsunuz bunlara? Benim Gonca kızım hırsız değil. Benim Gonca kızım güller kadar saf, güller kadar tertemizdir. Onda hiçbir namussuzluk yoktur. Siz bu ettiklerinizi gülümsede ettiniz. Hiç dersinizi almadınız mı? Onda böyle kuru ihtilallarla buradan gönderiverdiniz ya. Sizin hiç mi aklınız başınıza gelmedi? Gülümser ne kadar masumsa Gonca kızım da o kadar masum. Siz ne ediyorsunuz böyle kızla? Etmeyin. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ya sen yanlış biliyorsan Fatma Ana? Gonca! Gonca mı dedi o? Çekil önümden. Gonca nereye? Gonca! Gonca! Gonca kızım bir dur! Yavrum! Bir dur kızım! Gonca diyorum ben kime diyorum? Kız bir dur! Fatma Ana! Ah bir dur Gonca! Goncam bir dur kızım! Yavrum ara çabuk! Toprağımı ara! Oy! Oh! Ali. Ali bana bak. Yakıştı be oğlum. Ya git toprağım ya. Ya halledeceğiz bu meseleyi. Sıkma canını, gözünü seveyim. Gonca bu konularda iyidir. Bir şeyler düşünmeye başladı bile hatta. Yeminle. Evet. Ya vallahi prenses gibi yengem var ha. Sen de durdun Gonca'yı gözümden vurdun. Ali. Serserilik. Tamam yapmıyorum toprağım. Hı. Gidiyorum ben. Ya şunu da çıkar gözünü seveyim üstüne. Çıkaracağım. Bu ne be? Hay Allah ya, epey çağrı var. Bir şey olmadı inşallah. Ha, arıyor. Al bak. Efendim Nurbanu? Toprak, benim yavrum. Fatma ana. Oğlum, bak buraya kadınlar toplaşıverdiler. Bir şeyler atıp tuttular.
Gonca'mın hakkında ileri geri konuştular. Kötü şeyler işte, beni konuşturma, bir sürü dedikodu gıybet ettiler. Gonca da duyuverdi be oğlum. Atladığınla bisikletine gitti be yavrum. Ne diyorsun anacığım ya? Kim çıkarmış bu söylentileri? Ne olur annem deme bana. Fatma Ana bir şey söyle, cevap ver. Annemin bu işte parmağı yok da ne olur. Sustuğuna göre cevap belli. Toprağım sen ne edeceksin artık cevabını falan, bak kız çok hoşumlu gitti. Ben çok korkuyorum yavrum. Kuzum ne olur bir buluversen. Bisikletin en yolda. Tamam anacığım, tamam merak etme.